Cynnig i newid categori iaith Ysgol Gynradd Pontsenni. Ar hyn o bryd, mae'r Cyngor yn paratoi i adeiladu adeilad ysgol newydd ar gyfer Ysgol Gynradd Pontsenni. Fel rhan o'r broses i gymeradwyo adeiladu ysgol newydd, cytunodd cynghorwyr i ystyried newid categori iaith yr ysgol oherwydd y cynnydd a welwyd yn nifer y disgyblion sy'n dewis addysg cyfrwng Cymraeg yn yr ysgol yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Mae nifer o opsiynau wedi'u hystyried. Mae rhain yn cynnwys status quo, newid y categori iaith i gyfrwng Cymraeg, newid y categori iaith i gyfrwng Cymraeg mewn rhai grwpiau blwyddyn, newid y categori iaith i gyfrwng Saesneg. Ar ôl ystyried cryfderau a gwendidau'r opsiynau hyn, ein dewis a ffefrir yw newid categori iaith yr ysgol i gyfrwng Cymraeg. Creudwn y byddai llawer o fanteision pe bai hyn yn digwydd megis byddai'n galluogi'r ysgol i weithredu'n fwy effeithlon fy'r ysgol un ffrwd a byddai pob disgybl yn yr ysgol yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg a byddent yn dod yn ddwyieithog yn rhugl yn y Gymraeg a'r Saesneg. Yn ogystal, byddai newid categori iaith yr ysgol yn cefnogi nod y cyngor i gynyddu nifer y plant sy'n dewis addysg cyfrwng Cymraeg ac yn dod yn rhugl yn y Gymraeg a'r Saesneg. Rydym bellach yn ymgynghori ar gynnig i newid categori iaith Ysgol Gynradd Pontsenni i gyfrwng Cymraeg, sy'n rhoi cyfle i unrhyw un sydd â diddordeb yn y cynlluniau hyn roi gwybod i ni beth maen nhw'n ei feddwl. Rydym yn ymgynghori ar y cynigion canlynol. Gwneud newid rheoledig i newid cyfrwng addysgu yn Ysgol Gynradd Pontsenni o ddwy ffrwd i gyfrwng Cymraeg. Byddai hyn yn cael ei gyflwyno fesul gradd flwyddyn ar ôl blwyddyn gan dechrau gyda'r flwyddyn derbyn ym mis Medi 2027. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n darparu rhagor o wybodaeth am y cynigion sydd ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming.education. Mae copïau papur o'r dogfennau ymgynghori ar gael drwy ein e-bostio neu ein ffonio school.consultation@powys.gov.uk dim 1686 611 553. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar 15 o Ebrill 2026 a bydd yn dod i ben ar y 7 o Fai 2026. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi'r ffurflen ymateb ar-lein, cwblhau'r ffurflen ymateb papur ac e-bostio neu bostio hen atom, e-bostio neu bostio eich sylwadau ysgrifenedig atom. Mae ffurflen ymateb ar-lein a phapur ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming.education. Gallwch e-bostio neu bostio'ch ymatebion i school.consultation@powys.gov.uk. Tîm Trawsnewid Addysg, Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD 15LEG. Mae derbyn pob ymateb erbyn 7 o Fai 2026. Ar ôl i'r cyfnod ymgynghori ddod i ben, bydd y Cyngor yn paratoi adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Bydd Cabinet y Cyngor yn ystyried yr adroddiad ac yn penderfynu a ddylid parhau ar cynigion a'i peidio. Os byddant yn penderfynu parhau, bydd y Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai 28 diwrnod i bobl gyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno â'r cynigion. Yna bydd adroddiad pellach yn cael ei ystyried gan y Cabinet yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a dderbyniwyd a bydd penderfyniad terfynol yn cael ei wneud ynghylch a ddylid gweithredu'r cynigion a'i peidio.
Rydym yn disgwyl i'r benderfyniad terfynol gael ei wneud erbyn Rhagfyr 2026 fan bellaf. I gael rhagor o wybodaeth, gan gynnwys y ddogfennaeth ymgynghori, a'r dylenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'n gwefan www.powys.gov.uk/transforming.education. Ffôn dim 1686 611 553.